Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita review golok sembelih. Bahan dasarnya Bargenzo L6 steel Jerman ya. Ini style tarisi pakai pin mozaik. Pin mozaik di sini, aksesoris satu sisi aja. Kayu kiareng johar, aksesoris tanduk akrilik, bilahnya Bowie, jengkolan Bowie. Ini ada wax ya biar nggak karat. Kita coba ketajaman. Bisa diasah pakai spindle, ini mau paketan atau sendirian boleh. Kita coba tes ketajaman. Mantap. Kita coba tisu ya. Halus sekali, Insya Allah. Bisa diasah pakai spindle ya, wajib lah pokoknya. Nah, dipotong lagi. Tunggu di sini. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.